Karbi ang long news channel along Berta Than Ponchia Bang Nilimen Sami Merchilin Han Sepi, Tangte Pini Abirta Ang Tonben Archuponikta. Sar perang nak, sar pilih itu. Karno dia. Ningkan ke pom doke, burwo tong lontar. Nili ka sini lap lo ko son ya dak klem. Itu mo phang son ke pai chok pai theng lo. Ring ma benaga pa pai chok pai theng lo. Ring ma benaga ka phang ben ta. Jir po jir pi ko se mutiam bong ason phasi tung ke do ke ni. Chu ka chi chok. Suri ni rak ke thong krem hi ni kan mang hu me be ke ni. Kumar lo na pai chok. Laki lakum lu RSS bongko sena lapen asam government ay tiang tu. Ciri tu non tada pai chok ya fan klem. Nili cini lagi cini pemelo lagi. Lapen ke cumang ben karbi dohan pai chok bodi. Angge cumang ben karbi dong ke semi ketang tang tadu. Hat thong dok biahu. Hak hang kamielo non anta karbi recho tu cuma tu ningkani si ben batai si hadak cingrum si neido po ok chojun di halada thang jiklu kreisi yang ni aningkan bangun atimas semi ketang do ningkan paro prang hat hong nok behu upilo mas semi ketang la pohelo cumang ben karbi ke kote injil itu ke hewi sila kei sila lapo itu mangmong ce bohong na ne kusi jarinya mai kusi bu jari jamai lapen itu ke bohong na ne kumat ni jong si kapace bohong akam nang klaim dek lete halabang so amoni lapen a family anta jukok ji kusi itu semeketang karbi dan cuma tu
nong anta la sokam itum jimat hatu bom lang ning kan si ben batai si kowe baida padi khang khat bielong kowe baida long nang itum kowe baida long social media long theklong bom logadi lason ante simido kokta itu pan matun wana pa bohong lake RSS bongbosena lapen Assam government ay agent atum si itu na pa bohong hala give and take policy pumata na sila kapag yung buhong dia panlok sila claim nagapen chumangpen dimasapen na pa yung buhong kopi polo na pa yung buhong laki itong tribal area pugedi haruk rin sirkera pokera isiningan ke tribal atum desi trok sirkera trok doet pugedi ano di itum intang kring pugedi itum apai kapijumyi tribal apai kapijumra lakum to kapacin lang select baretra aning isi kapedoden dekra halaki chiadum itum ang mong naging lutura itum ajakong nagasiray dekra itum along lea pelang itum akay apa nagasiray tigra nagatong tigya bandila kay kikliyan kalimagala Chinilo ma Chinilo di Hai go long live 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 Ikut saksi pimpinan anke sakorita pimpinan bang hanse pitu ehla anke amunuk itu mabanget duk bucak amunuk bang nang kambo maposi itu mabanget itu dak kamlo sita hala bangge kam dum kecil tu ke kam bang si aboy do munda kaban itu mabanget kijum ke blander nasi Harap resir kebra pokebra isian ingkan sensa salongke itu muluk bang haruang bom karbiadum bang trok ner kep do bang pen tribal atum bang rumpet bang trok sir kebra trok do keci atum ke bang plive harap resir kebra pokebra isian ingkan no harap resir non surihi ni ra ingkoi raisi apion asensas kono naik lang epilo bang haru mono bang karbiadum bang thong kebra provendo bang thong kebra pro from ner kepen bang thong kebra pro anang sunjet lo kumatum na reklem ini tu masih CEM aku aku mahalam pun election ke haidia pan ke ciatum pan si wan lapen kecil tu aja kong ban si CEM minister MP mandon lo lama lah punya intang pujitin kong lo aku itu tak karbi dunga cingi ni apa kopi apa si tuliram lo hang intang red ma puno dia aku di sini pun kang tang alinu kang duk ne amang lo lagi itu ne cingi tu tede kang duk ne bukan ni si tede kong lo pedi ju Februari inquiry ni pulau meeting lo je BGR pen kecil dompan and crucial dompan election effort jadi ibu kaya cak lapen omor sing iso bangai cicak lo hala sarke pangju along leno ningkan thom gap lo bang bihari tum cerai ki High Court ta pulola bihari to man thumra sarke pangjo pan along le pitunot osi CM pan High Court order ge pi amar halato to march proxier ni plum populo ge che tom pan hala bihari tom pan alang ni to plum hai de kang tang lo mal kang tang gali di kang Langnirja pinini ditum dak Langnirja rong dancing timung arong sini tumdak mass joining a program dolo munit kacetong bang surita sose lapen ke BJP pen loksi dak APHLC lo nang join don lo rong krehini amunit atum lapen adona bang don pharo ke thom ra flikep sose
la pen amunit aphai ke suri sirak rehi pharohini so se amuluk ne rito malong pini APHLC long nang join dun lo la pen nang join dun kang tung tum du olang pusi berta ko nang letu pini ledak karbi chot kali rengma ta dolo rengma nagata lapen adivasi atum ta dolo lapen akhai kapre tum dak ke do adim atum an ke garo tum ata dak dolo pini lapen nili tum chini lo APHLC si labang so ron abang ke labang so election ke do ron abang ke ni tum high vek po lapen APHLC si K lapen long ri aphan kachirai asai ke claim vek po lapen ni tum si claim high chot lapen ningje ta high chot anut ka pre ke high he pen claim ta high he ka ningje lega high he lo te ke claim lega high lang ma la tu ke lapen lab don rong krihini ang bong government asakori ke long ke bang hini ve da non anta sakori ta pipe la tum phan munit tum phan papi duk vere da karbi tum phan adivasi phan naga tum phan rengma tum phan garo tum phan dak papi duk vere karbi tum phan papi duk vere da tang ke sar patu ya por lumbajong la TCL bang purong farsang le timu so ne la bang so amnit phan raikom sai khi tum kinep kang nang ko na pathak nang lehin pen kilo reply pi la ke la bongo sena RSS tum kapin khat ateng pen la BJP karbi tum kiludun halatum arisim che plang dun si karbi hijan se kache arrest dia phansi ke claim arrest lo sita la son tak akahe no muchot ke BJP tum se claim lo lagi alang li phan da kidnap lo kente halaka kidnap tum phan arrest lo ma arrest se kente la mat si alang li tum ake chok che si ke claim lo amasi ni li tum APHLC tum da thur pak nang kok lo la amasi ala ko rong phar body ojet rong phar alang li phan police tum non lu to at lu release to at lu sita muna chohan phan ke BJP tum nonan arrest hai helang la ITCL along ke do akar bi tum ta muna chohan birudhe ke thang na ningje ta hai helang la pen arrest ta hai helang therak me dia la muna chohan arisim si la tum anda karbi tum hangdun jo do BJP long ke do hangdun jo ITCL ta hoka do ve tum anta muna chohan a risim si cheplang dun thurong le therak me akam la bangke tang ke sar non social media long ko si viral du lang je na tum kedam tangar ni tara basalong la so alam pathak kilo nang lehin ben reply pi the lage viral lo la thike munit ke chetong lak si bakdo ke di nang litum jok ra thek long lo ni litum poisa lagi pira ke van da kali gari ta hire pipe ame thang se bang ke wang lage athema non ke chini lo tribal atum an chelang pet si che song nang yi po bang chelang pet chini pet lo lama si tribal atum an arnisi ha tarabasa long ke wang pet lo lage ninga rong alam APHLC tung ipuke lage inglong aso tum anye chelang pet nang po la long khilonjia ohomia tum la pen adivasi tum ke neli tum chelang pon pet po kopia po si chelang pon pet po athema la bangso schedule district po adivasi tum si ke long pa prang lo itum ma prang la pen aron ben ke alang litum ta schedule tribe nangji la pen ahom ta ho khilonjia ohomia tumanta schedule tribe cheplang at nangji pusineli tum hakoben nakalang lo conversion no posi akaprek alam ningye dun rong chot anat lo ala tum anta itum tribal amunit lo la posini tum chelang pet nangji pul DNA pende lang dam lo te itum akhai ijat pet lo la ohomia khilonjia long ku satum ta do rasbong sia tum ta do la pen hala kia kosari ho la son kalila lada mes kosari pendak etum nili palong dolang buru tum talo la pen hala hajong kalidak son arnisiat lito thengal kosari hala tum anta nili tum long si dolo itu makai sivet lebe mongolia na kai sai se ilitum la puyo tribal kai sai se bang yok ta la si chelang lo kente a kai si chelang lo kente
kado ipirthia dangta brahmin tum da mga case ke chelang lu la sinon na dai tum theklong ke di itu ma chief minister brahmin port la si brahmin tu mansi appointment piver titi ke ante alang lita yad vet lo la tu ke itum la si nilitum APHLC tum ke la si ke claim lo chelang pet pun ni tum bangke Sar pini lah tu dak APHLC parti tu mana tu pini dak mai pat duduk petak nang lihin pen apa sini tak oi to pini dak arnam lang pi homosti arlo dak Langnirja long pini MP candidate sarjai Kathar aphan kangthum karne lapen an parta dak tum chirok tok la bangso mai kibi pon thege pot ke pini arnam lang pi arat Langnirja rat pana churulo lapon rat dak chetong thege pot APHLC asong pen amai ke lapana narat ke la ke dulu athema ni tum ke ha char pen gari motor toipo eng thumane taim bu ni mate asi dak la puson la rong ni rong thom pen ka pangrum la puson se rat ke pangrum bom si lapana narat ke dulu asi churo lo dak Langnirja la pen te bok terai arat ke doana phan sita me rang ni tum da bangso song phan ke kroi tum ma candidate phan ke kroi pen pini dak na churu mo tek po churo lo sinon ke bang GMP kili ga hut ke ni li karbiang long rat phan is it hevet ni chuni ring tung kachuni ring tung bang la hello ini tum karbiang long ke la hemprek alam penan si tum patsu choti election ta rapen rara tum ta la salam si mun chi chot si pini pen ke tum karbiang long ra tum kamatha isi ka chela nang bang la hello son ni alam si tum tha nang po hemprek e son ver ke dorde lo hemprek la pen inglong ara ra phan ke rai kom kuma tum sing ni dak hai la bang la nang kok po sik chi la ron na teng pen inglong ra phan ke rai kom hai tum komat lo la bang charju nang kok po la son ni hemprek la pen la tribal protection possible inglong ra phan ke rai kom la son ni ke la ke akenang sot isivet lo alin lin isivet nang po labang adi to cedang po bang alilo lahi la son ni ke la ke akenang sot lo apot si pini karbiang long arat ka mun thinengi bangke pini BJP le punon Congress le punon hemprek lam pen ke election se pathui chot la pen inglong ra phan rai kom nang ibuke pini ni jai he kiche ke betu phan namen thanang po trading license beha bepar ke claim jia basai tain thanang po putani ji hai he apot si pini APHLC asongan vetlo la poson kama tha hai ka ninji hai ke apot si non ke bang MP ke le hot bang ke sarjai Kathar la pen APHLC song phan PC pa hai po bang ma tha thenglang ko po la bang ke nang sot lo kali pulutang te none thi do thulang BJP Congress along ke la ke Bihari tum ta doji bongli ta doji la pen kape khai ta ke chepa tum dun pola ke bange klaibe si doi ante APHLC song long ke Bihari bongli ke bang be dei hello ante ni le tum ning the ma ning the lon te eme thang ke si pa ning the lo la pen inglong rat pa ning the dam lo anke halapu Bihari bongli tum ka chingrum long se koi tum kar bera tum ta inglong sut na hapu se ko chingrum thurong lang to tang de la ke ning thino dak po la si non la kanije hai hut kanije kangtung hut le karbiang long ra tum ta na chetudun tak lo tang te tum hai det po la si la hello pini karbiang long ra phal chuning ri ke la pen dak Langnirja arna nang pera ra phan te tum hi pen bang ke churu bang pa jir lo tapi saat tu dia por ni tu Facebook along kengong lo je tum bajong lo hala ICC la langsung phan rekom sai ki tu kang kinep kang nang pom tak nang lihin pen ada kelam pacini di masa la kinep kang nang putha bang ni li puji bang pu hala me thanga keng tong chibi ko se bang keng tong ke jongdun poson se mandel lo alang li tu bang pulo hala so foto pini ke dir lam no mate di la ala arjani si dir dat pulo pini bin chong dat pulo la so posi ning ke oi ben si ason klen nang ni posi kes bang pitel lo ante alang tum claim ante di nili ka jung tung bang ke alang na claim lo kente jong si pini hala rong phar sang ho phan pini ne pon check lo kes pitel lo son claim dat pot ante hala alang li tu me thang amune phan ta chinep check tha people lo son ke thak nang pokente kasi lagi ker tang son claim nang ni kumane phan jong sila son claim nang ni pulo tang de phak te ni claim de rapet nang pu none kumane phan ke nang ni pini party song pu men pensi me thang ke si pan ka chi ber bang la chok chi lagi la sia me thang keng tong chi bi kok se bang keng tong ke jong dun la so bang ke la ke chok chi pig lo lagi ke si pi hala munna cho han pu ko ane pini kang ton kang thi
case pi hai lo mante la son do lang ili tum long ante aron re pen ante ituma long le phelang na cherai pini sarthe phang cho long le cherai pi det ningkan thong kep halafan kupilo klem hai gente tuliram nong hang ke hai pini eme thang kar bi tumhan pinep check jel thap thosi ning tang u poche be klaing pumma lage jok ta un lake usumar phana de phagini ra thek he lake thengra ko ne lobong panu pula son aleve mati lake nang le jong se kang tang che bak langi pro tang de pini kar biang long rar ki sung pajok phot nang le phaning tang u punang hok ji sita kumani aphan duk that boy der aphan kumani aphan nang li pu panep check lake nang li phaning tang u punang hok he lake nang le binong ke ka pheri hektik bang lo ka pheri posina ni penep check lo lake nang li lam ben than pari ne da lo pu ne da lo lake thek del lo abe thang tum bangla ta claim clip son den ni thang na pudun thai ve ta me thang o che claim vek mati la sila e chok chi se pini la halo dili puyu bangke la so pane check bangla ka chok chi piglo ame thang keng tong chi because se bang keng tong ke jong dun pusi punang kok polake tangte bini aberta ke lapo ansi kangton pon iglo do me thak me kurwang thu